De grenades. De grenades, c'est formidable. Vous savez quoi, nous sommes prêts. Nous avons notre ambiance. Alors avant de commencer, voici quelques-unes des plus grandes figurations. C'est pour vous mettre dans l'ambiance cascade. Here's a shotgun hiding himself of the greatest action sequences. Est-ce que vous êtes prêts pour l'action? Oui. Et bien ça tombe bien, nous aussi. Let's go. C'est bon, allez, on va veiller à ce que le 5 ait une correction pour son casque. Tu sais que quand même, on travaille avec des audios dans le casque des caféteurs, que tout le monde soit relié les uns des autres. Donc là, on a un problème avec le 5, c'est important de vérifier. I don't know if you noticed it, but vehicle number 5 had a little ear device problem. He couldn't hear his sub-coordinator very well. So we're just going to make sure they're taking care of it backstage. We're just going to make sure he can hear him. Just so you understand how it works, actually, he's going to give them orders while they are acting during this ballet that we are about to shoot. Absolument, on se donne des ordres. Évidemment, il n'y a que moi qui donne des ordres avec les deux chefs cascades qui sont sur le plateau. Et dès que tout le monde est en place, là, on va pouvoir y aller. Le problème a été réglé au niveau du son. Hey, I think we're good to go now. That's a good deal. Okay, let's have a slide on three. Avec la à l'écran, s'il vous plaît. And here we go. Moteur demandé. Sound. Ça tourne. Silence, s'il vous plaît. Mathieu, séquence 6, take 1. Les pilotes au départ. 5 secondes. 3, 2, 1 et go. Les pilotes.
Yeah, we got it. Yeah? All right, let's move on, everybody. Let's get ready for this next stop. Allez, le deuxième décor en place, s'il vous plaît. Pour quelqu'un pour réactiver les électrodes sur la voiture, on la rassemble pour la séance pendant qu'on met en place le deuxième décor. Merci. We should take a look at what we can shot before we move on. En effet, les photos vidéo et les conséquences, on va regarder ça. All right. So, you're about to see those in a minute on the big screen. What you're going to see is actually what a video camera sees. You need to check everything you just filmed. And this is called video assist. Can you set this, please? Est-ce que avoir les retours, alors je sais qu'on est en train de décaler, mais on va les pas. C'est en train d'arriver. En tout cas, il faut savoir que les images que vous allez voir, en fait, sont les retours vidéo de toutes nos caméras. Ça nous permet en fait de regarder, de vérifier ce que nous faisons de tout. Yeah, we do need to check everything we shot before we move on to the next sequence to make sure we have everything we need. And I believe Alors, une chose importante, notre voiture a été fabriquée pour notre fille. On a placé le moteur derrière le pilote pour prendre des virages très serrés. Yes, very efficient work. We don't put the building into the split. The first position. Let's go to that turn. ladies and gentlemen, you are about to see the face of the man behind the wheel. And I'm talking about the real top man, not the actor. Et on va accueillir comme il se doit l'homme derrière le volant de la voiture héros, l'homme de double héros à nous, il s'appelle Merci beaucoup. Et il vous considère beaucoup de chemin, vous l'avez vu, c'est un pilote formidable. Il est même capable de sauter de devant le ballon en marche arrière, ça peut faire. Non. Parce qu'on a un flicage là-dessus, on va vous montrer. Excuse me, we have to tell you the truth. The moment when the car is jumping from one ramp to the other in reverse, he is amazing, but that was not bad. We had to use another car to perform that. And this car was built in reverse. Et oui, en fait, on a une copie de notre voiture héros, et sur celle-ci, on a posé la carrosserie à l'envers. Alors, bien sûr, notre deuxième pilote est passé, monsieur l'adversaire. Who is this? Et là, You know that man? il s'appelle Joss, et lui, il est posé dans sa vie. Bon travail, merci. Alors, ce qui est intéressant, c'est qu'on a aussi les retours vidéo de l'échange, mais en coulisses. Alors, ça, c'est sympa. On les a. You know what? She is right. We are going to show you how and when we make change between the two cars. If you're ready to move, roll it. Regardez, quand la voiture du héros va arriver, et va passer derrière le décor, et en fait, c'est la voiture inversée qui prend sa place en coulisses, juste ici, vous allez voir, dans le coin, right here. Well, there's two cars like runners in a really race. Once the main clock disappeared, but this one that's over. That's a good trick. Et voilà le travail, je vais vous remercier encore une fois. Ben et Joss. Excellent job. Allez les gars, c'est le retour. Well, let's move on to the next sequence. Are we ready? Alors non, mais on a une super surprise. A surprise? Une énorme surprise. Well, that's surprise. Rouge. Let's The guys who put the movie put together a little tribute to one amazing Disney stuff. On va lui montrer un clip vidéo, c'est un dommage, faut savoir une place où on sort des films de car. Eso es una sorpresa para los niños. Sí, pronto. C'est moi, Martin la déballeuse. Agent secret. Je vous parle depuis une cassette top secrète. Oups, c'est plus tellement un secret. On vient de nous signaler la présence d'un véhicule espion dans les parages. Et lui aussi a une arme secrète. Mais pas de panique, moi aussi j'ai une arme secrète. Voici mon héros à moi, la voiture rouge, blanche, patrouille.
au bord de la rivière. Fais-moi. Trust you? Yeah, that's what you said when you took me tractor tipping. And now you got me looking for imaginary enemy spy car. Hey, it's an enemy spy car. Oh, an enemy spy car? C'est lui! I'll chase him through the center tunnel. I got you in my headlights, pal. And speed. And lightning. Guess what? You're my best friend. Oh, who made the button? But on s'en fout, arrête de face. Race you back home. Et ouf, mets la button. Allez, c'est tout. On va se faire deux répétitions. On va se faire un passage avec une voiture pour tes caméras, et puis après on va faire toute la scène. Yeah, that sounds good. De toute façon, l'équipe technique avait prévu ça. Les équipes, t'es là, c'était là. Ok, attention, méchant 1 pour le test cadrage au départ, 5 secondes, 3, 2, 1 et go méchant 1. Les caméras suivent, alors tout va bien. Wow. C'est bien, je sens qu'il y a un peu moins de caméra. Ok, super. Bien. Allez, s'il te plaît, C'est top. allez, go, la générale, les deux méchants au départ, 5 secondes, 3, 2, 1 et go, méchant 1 et 2. Attention, héros au départ, 5 secondes, 3, 2, 1, go, héros. Excellent, allez, les méchants place au départ. Can we shoot this? Alors, qui utilise. If I can sit there. Pardon. Merci, allez, tu vas aller prendre ça. Alright, let's do it. Gardez bien les yeux sur la voiture musicale de Red Car et Top est à l'écran. And roll film. Peut-être demander faire un tour de silence, s'il vous plaît. Alright, bien le sequence 4, take 1. Alors, les pilotes au départ, les méchants, 5 secondes, 3, 2, 1, et go les méchants. And action. Allez, héros, 5 secondes, 3, 2, 1, go, héros. C'est tout les gars, merci beaucoup. Allez, les méchants derrière et notre ami Benoît, notre héros volant. Everybody make some Excellent. That was amazing. That was spectacular. Ah oui, merci, c'était spectaculaire, c'est vrai. We need to tell you one important thing though. In the movies, we always need to work on the action to make it look as good as it is in reality. C'est vrai, une cascade en réalité, en vrai, c'est fantastique à voir, c'est assez spectaculaire, mais à l'écran, ça rend pas du tout de la même façon. Alors, pour renforcer l'action, quand on fait le montage, eh ben, on utilise des effets spéciaux. Yeah, we have some tricks and we're going to show you how we do this. Okay, well,
the footage, Tony, please, the raw footage. Voilà, ça c'est ce qu'on vient de filmer. To this, we're going to add slow motion and sound effects. Alors là, on va ajouter effet sonore et ralenti sur le saut. Yeah, we need to add music now, and this is really to spice everything up. Et pour souligner tout un peu de musique. C'est un début. Ok, allez, les chanteurs viennent nous joindre s'il te plaît. Pendant qu'on change notre décor, et bien on va jeter un œil à l'intérieur d'un de nos prototypes. So now we're going to take 5 to show you inside of one of those building cars, so you can understand how we build them, because we build them here. Voilà, voici le guide comme ici. Oui. Alors, il faut savoir une chose, c'est que nos véhicules, on l'a dit tout à l'heure, ont été fabriqués pour faire de la cascade. Donc, on ne peut pas aller sur la route avec ce type de voiture, elle est simplement trop légère. Regardez l'intérieur. Hop. Très pratique. Ah oui, ça grince. Une plaque de métal, un enceinte de sécurité par-dessus pour protéger le pilote. Derrière lui, le moteur est un moteur de moto et bien sûr, le tout est recouvert d'une carrosserie en fibre de verre. So basically those cars that we stripped off most of the weight, right? They're really light. The engine is not in the front of the car. If you're looking for the engine, look here in the trunk. It has been replaced by a motorcycle engine. And the inside here also has been reinforced with a rally car bulkhead. All our drivers are highly skilled. That's for sure that they look easy. But performing this type of stunts requires possesses of timing, acceleration, retention, and handling. Everything is performed at the same time. Testing is done. Non, c'est pas facile de conduire ces voitures. Alors pour aider les pilotes, on a installé de l'équipement assez particulier. Le train à main, par exemple, il est hydraulique. Et bien, les pilotes sont ça pour les dérapages contrôlés. Oh, yeah, the headlight that we see on the screen is hydraulical and we use it whenever we want to spin around the car to the 360 stop. C'est ça. Et pour les passer les vitesses, on pousse la poignée devant. C'est un moteur de moto, donc ça marche pareil. Hein, pour la marche arrière, on tourne la poignée. Et puis on a 4 vitesses dans les deux sens. The gearbox is quite different too. To change gears, you just go up with the gear stick, and if you want to twist the stick, then you have 4 gears in reverse. Sous le capot, je vois, regarde, il n'y a presque rien. Ça, c'est le réservoir d'essence. Et oui, maintenant, il y a 5 litres, le grand maximum, c'est pour la sécurité du pilote en catch-up. La gasolina. C'est ça. Aquí dentro, 5 litros. This here is the fuel tank, 5 liters of petrol, and then you can drive 20 minutes. Ouais, les 15-20 minutes. 20 minutos. Mais on est sur un peu pour là et voilà tout sur le dos. And of course, you're not take this car on the highway. You're not taking me to Paris, are you? Nah. Ladies and gentlemen, let's give a big round of applause to Julien that was on the 2 wheels, please. Thank you. Yeah. Let's move on to the next sequence. Joe, would you like to explain this? Yes, Julien. The stuff we're making now will take place at the beginning of the film. This is where our hero dressed in the bird jacket will be complimented for the very first time in the movie. Alors la scène que nous allons tourner maintenant, ça se passe en fait au début de notre film. C'est là que les héros vont affronter les méchants pour la première fois. Vous savez sur la fondation par votre chronologique de l'histoire, préfère regarder les tests qu'elle est dangereuse. Pour la fin du tournage, chez maintenant avec mon welcome. Alright, let's go, villains. Ok, oui, les motards, venez nous joindre s'il vous plaît. So, we are reaching the most dangerous stunts, and this one here is actually one nice picture. We have the villains this time sitting on their black motorcycles. Check it out! Allez, jusqu'à nous les gars. Alright. Now that we're all together, I think we should take a look at the first image footage to see what we need to match. Can you roll it, please, Tony? Let's take a look at this. À l'écran de droite, tu vas voir les images de la première équipe. Donc, c'est ce qu'on double avec notre balai cascade. Voilà, toi, ton travail est simple. Tu vas du pont en direction de l'automania à pied. Eux, ils foncent dessus à moto, une esquive au milieu du plateau et hop dans la galère. Parfait? Allez, on se met en place. C'est bon? Yann, tout va bien? Pierre, tout va bien? Parfait. On est prêt, Chris? Oui, Yeah. allez, on y va. En place tout le monde, merci. Let's go! Let's shoot it.
C'est porte 2 et porte 8 pour rappel et c'est un plan séquence. Donc on y va d'un seul. Allez. All right. Joe is ready with the sling. On est prêts, l'équipe technique est prête. Tout est bon, on va se déployer. All ready? You're all set. All right, get out the swing. Allez, top, et à l'écran. And roll it. Bonne top demandée. Stop. En silence, s'il vous plaît. And mark it. Bonne mistake of chasing on the 3-second one. Pilote de départ 5 secondes. 3, 2, 1 et go qui vient. And action. Cue music.
Et Sébastien, notre torche et notre service So, to shoot a stunt like this one, we need to use all 4 cameras working at the same time to cover all of the angles because this is very dangerous and obviously we don't want to have to make it twice. Ah oui, ça c'est sûr que pour une telle cascade, on utilise toujours toutes les caméras disponibles en même temps pour couvrir tous les angles possibles d'un seul coup et ne pas avoir à la refaire. Entre autres, parce que la préparation dure plus d'1 heure. On habille le cascadeur de 5 épaisseurs de vêtements inifugés pour ensuite appliquer à l'extérieur un gel inflammable. Bien sûr, il n'y a que le gel qui brûle. We're going to take a look at how we prepare the stunt and it takes a whole hour. 5 layers of different clothing to paint this last suit with a flammable gel right there. And what you see burning as soon as the man is crossing the wall of flames is the gel that we are applying, right? He's okay. Voilà, tout va bien, effectivement, c'est bon, regarde bien. La chute est particulièrement répétée, tu vois. Il se libère d'un coup avant de passer à travers le feu. Et ensuite, il fait tout en batterie. I don't know how to tell you that this will never end up on a cutting room. Allez, on remercie l'équipe de préparation et Yeah, tout son temps. a lot of people working backstage. Thank you for that. Yeah, et moi je suis présente off stage. Personne ne a fait français. Anthony. Bonjour Anthony. Ça va? Oui? Jusqu'ici? Elle vous a tout dit ou pas? Non. Vous êtes stressé un peu, hein, ce sourire un peu là, sans le stress. Alors, la voiture que Anthony va conduire est très spéciale, il n'aura pas besoin d'être dedans. Voilà. Mais regardez. Hey, oui, this beauty entering the stage is a remote controlled car. Este coche se conoce con el manto. Alors, je vais vous montrer l'intérieur de la voiture. En fait, pour que vous voyez personne, mais dedans, bien sûr. Regardez bien. Allez. C'est génial, c'est magique. Alright, let's give it a try. Anthony. Anthony, champion de jeux vidéo. Absolument formidable. À ce moment, c'est très simple. Voilà. Avec cette manette, on pousse devant la voiture avant, on tire vers soi et le recul, on a la au milieu et tout ça. Voilà. Avec celle-ci, on fait la droite et la gauche. Alors, on va commencer uniquement par cette manette, c'est la une, et à hop, 3, 2, 1, go, marche. Vitesse qu'on va, c'est exprès. On fait ensemble. Et on marche arrière. 3, 2, 1, et go. Allez, on va s'acheter des fleurs. Et hop. Merci. Pour la chute. Ah, ça joli. Allez, là, ça ah oui, parce qu'on va aller très très vite. On va aller jusqu'au mur et retour. 3, 2, 1.
pas de souci. Alors, ce qu'on fait ici est extrêmement dangereux, on le dit depuis le début. Nos pilotes sont des athlètes professionnels, très largement entraînés. Nos voitures, nos motos sont adaptées à la cascade. Tout ce qu'on fait est entièrement prévu à l'avance. Faut juste jamais essayer de nous imiter, quoi. Please do not ever try to copy what you see today. Don't try this at home, okay? Those guys have been training for many years, so stay out of trouble. Voilà. Now, let's show you a quick editing of everything we shot previously in front of you today, and the final slide is happening after the screen, just like that. Et maintenant, le montage final de notre séquence, et ensuite c'est sous l'écran que ça se passe. Here we go!